Om Swastiastu. Rahajang semang alit-alit, sapunapi gatra, becik nggih. Astungkare sareng sami kenak lan rahayu. Kecunduk malih sareng ibu ring peplajahan sane mangkin ngeninin inik tata kruna lan anggah ungguhing basa Bali sane wenten ring sejeroning Sadua Bali. Tujuan pembelajaran puniki nenten jesios mangde alit-alite. Preside menemukan arti bagian-bagian dan ciri-ciri satwa. Sane kaping kalih mendiskusikan tata kruna dan anggah ungguh basa dalam Satwa Bali. Sane kaping 3 menyimpulkan tata kruna dan anggah ungguh basa Bali yang terdapat dalam Satwa Bali. Sane kaping 4 mempresentasikan hasil kesimpulan tentang tata kruna dan anggah ungguh basa Bali dalam Satwa Bali. Nggih menawi alit-alite sareng sami sampun sami nggih. Boleh nguacen indeks Satwa Bali? Nggih yening ibu manahin pastike sami sampun boleh nike nguacen sane muaste Satwa Bali. Nggih, napi nike satwa? Nah, satwa punika mateges soroh cerita sane marupa satwa sane wenten ring sejeroning rakyat Bali. Sampun tahduk ilu ring pakraman nenten medaging pesengan utawi aran sang pengawi, pengarang utawi penulis. Lantur wenten soroh-soroh satwa. Soroh-soroh satwa punika sane kapertama nika wenten satwa sami nyeritayang indek buron atau binatang. Ring bahasa Indonesia nike kebaos fabel. Sane kaping kalih wenten satwa buron miwah manusia nike nyeritayang indek buron utawi binatang lan manusia. Sane kaping 3 satwa sane nyeritayang manusia miwah manusia. Sane kaping 4 satwa sane nyeritayang dewa miwah manusia. Sane kaping 5 satwa sane nyeritayang indek dewa miwah raksasa. Sane kaping 6 satwa sane nyeritayang dewa miwah buron. Sane kaping 7 nika wenten satwa sane nyeritayang manusia, dewa miwah buron. Ngelantur ceciren utawi ciri-ciri satwa Bali rikala mesatwa. Nika wenten pesengan atau adan dalam bahasa Indonesia nika nama. Jadi nama sang pengawi nenten kauningin utawi keengkebang nenten kaunggahang atau bersifat anonim. Sane kaping kalih maduwe unteng satwa sane patut rerah suksemane. Nggih, tatkala alit-alite maca satwa nika mangde kerereh unteng atau suksemanya, maknanya nika dicari. Nika napi weke wenten indek pendidikan, piteket, atau nasehat, pitutur, filsafat, agama, muah sane lianan. Ngelantur nganggen keruna pemahbah. Nah, yen alit-alite maca satwa pasti kekawitin atau didahului dengan kalimat ada kone tuturan satwa. Wenten malih sane ngunggahang ada kone orah-orahan satwa. Ngelantur nganggen kruna. Jadi menggunakan kata-kata lantas, laut, suut keto, sube keto, pemuput, goak malengkud, satu bawa, sube suut. Ngelantur yen kesatuayang wenten kruna penyambung maan. Jadi
Ketika berbicara nike pastike wenten kata sambung yang dicirikan dengan kata man. Sane kaping untat tegas sane kasinahang unteng satue tema sane patut katulad. Jadi ring sejeroning satue punika wenten unteng. Unteng itu makna, temanya. Jadi nilai-nilai yang harus kita ketulad atau yang harus patut kita tiru. Ngenenin indik pendidikan, tata laksana, bagaimana kita bersikap, nikeparisolah, memanah, cinta kasih, tresna asih, tulung tinulung utawi gotong royong. Nah, nike wenten malih karma pale, diwenten nike sebab akibat. Nah, re sejeroning alit-alite mace satue punike, mangde uning alit-alite gruna napi sane keanggen ring satue punike. Nggih, sane mangken ibu jagi ketelatarang indik tate kruna ring sejeroning wacana sane wenten ring satue punike. Wangun kruna manut sorohipun minekadi wenten kruna lingga utawi kata dasar. Kruna wilangan, kruna dwi lingga utawi kata ulang, kruna satme, lan kruna tiron. Ring pemelajahan alit-alit sane mangkin nike wantah ngeninin indik kruna lingga utawi kata dasar kemanten. Sane lianan alit-alite pacang kepolihang ring tingkat sane agengan utawi di tingkat kelas yang lebih tinggi. Nah, ngeninin indik kruna lingga tegasnyane kruna lingga inggih punika kruna sane durung poleh wewehan. Nah, kruna lingga nganutin kecap utawi wanda nike kakepah dados lelima. Saneka pertama nike wenten kruna lingga akecap utawi awanda. Atau dalam bahasa Indonesia nike satu suku kata. Jadi hanya diucapkan satu kali saja. Umpami yeh, doh, pis, tas, miwah sanilianan. Kaping kalih kruna lingga kalih kecap utawi kalih wanda. Diucapkan dua suku kata. Umpami durus, padem, putih, suci, muah sanilianan. Kaping 3 nike wenten kruna lingga tigang wanda utawi nike tigang kecap. Jadi hanya terdiri dari 3 suku kata. Umpami segara, sepatu, pedanda, sengkala. Nah, miwah sanilianan. Sane kaping 4 nike wenten kruna lingga petang wanda. Jadi hanya diucapkan nike 4 suku kata. Umpami kali mayah, kati bangbung, lili gundi, muah sanilianan. Sane kaping untat nike wenten kruna lingga limang wanda. Umpami kati wawalan, tambu lilingan, kati mumulan. Jadi diucapkan sebanyak 5 suku kata. Ngeraris ring sejeroning alit-alite nguacen satue mangde alit-alite uning basa napi sane keanggen ring satue punika. Napi ke basa punika patut iwang. Nah, melarapan ring rahinane mangkin ibu pacang ngewuhin indik wirasan basa Bali. Nah, basa Bali punika kakepah dados papat. Saneka pertama nike wenten basa kasar. Basa kasar inggih punika basa Bali sane wirasanyane kaon. Jadi rasa bahasanya nike salah. Sering keanggen merebat utawi memisuh.
keanggen mebebaosan antuk anaki risedek duke. Brangti wirode cengah biwah kerode utawi marah. Basa kasar puniki kekepah malih dados kekalih. Sanika pertama nika wenten basa kasar pisan, jadi rasa bahasanya itu sangat kasar sekali. Kemudian sanika ping kalih nika wenten basa kasar jabak. Basa kasar pisan nika basa Bali sane wirasanyane yukti-yukti, jadi sangat-sangat kaon saha sering keanggen merebat utawi memisuh. Nglantur basa kasar jabak. Basa kasar jabak inggih punika basa Bali sane ngwangun antuk basa andap. Taler ring asa punapi maweweh kruna-kruna alus madya nanging keanggen mebebaos ring sang singgih utawi keanggen maosang indik sang singgih. Dados nyane basa andap sane keanggen mebebaosan ring sang singgih miwah keanggen maosang sang singgih punika sane kebaos basa kasar jabak. Nglantur wenten malih basa andap. Basa andap punika basa Bali sane wirasanyane biasa. Nenten kasar, nenten alus. Basa andap punika keanggen mebebaosan antuk anake sane linggih nyane pateh. Jadi nika kedudukannya sama atau pepadan. Miwah antuk anake sane linggih nyane ring sang sane soran atau yang berada di bawahnya. Kaping 3 nika wenten basa madya. Basa madya inggih punika basa Bali sane mekanten sekadi basa alus nanging wirasanyane kanton madya. Santukan akeh kewangun antuk kruna-kruna basa madya. Basa madya punika pinih akeh ketemuang ring bebaosan Bali sejeroning pegubugan meparejana atau sering kita temukan dalam kehidupan sehari-hari. Lantur basa alus. Basa Bali alus inggih punika basa Bali sane wirasanyane alus utawi nyinggihang. Manut tata krama mebaos Bali, basa alus punika keanggen mebebaosan antuk anake sane linggih nyane sor ring sang singgih atau yang kedudukannya lebih tinggi. Nglantur nika wenten basa alus mider. Basa alus mider inggih punika basa Bali sane mawirasa alus sering keanggen mebebaosan sejeroning peparuman. Jadi basa alus mider puniki bisa ditemukan atau sering digunakan ketika wenten peparuman. Mengatur-atur ring sang sareng akeh, jadi berbicara di orang banyak. Bebaosan puniki ngeninin sang mebaos miwah sang sane kairing mebebaos. Kruna pengentos sane kaanggen lumarah nyane kruna irage utawi druwene. Inggih wantas kadi asa punika preside Ibu ngunggahang pepelajahan ngenindin indik kruna lingga miwah wirasan basa Bali. Nggih selanturnyane sapunapi alit-alite mangde preside ngrereh kruna lingga utawi wirasan basa sane wenten ring sejeroning satua Bali. Inggih indik pepelajahan sane mangkin rawuh iriki dumun. Ibu untatin antuk ngaturang parame santi. Om Santi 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 Om.